Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Xws li hnub no ces kuv rov qab los thaij dua kuv txoj hauj lwm rau peb sawv daws tau saib nawb. Kuv ces niaj hnub tuaj ua zos no xwb os ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej leej twg pom qhov twg ua tau nyiaj los yog khwv tau nyiaj li cas no los nej kuj hu kuv, kuv nrog nej mus thiab na yom. Ces lub sij hawm no kuv coj peb los mus saib txog lub tsev uas peb tab tom ua no nawb. No ces yog cov uas phab ntsa peb yuav muab xov na yom. Ces peb ua tau zoo li no na, tau ib pawg ob pawg nyob rau ntawm no uas tseem tsis tau tsuag tshuaj na yom, ua tiav tiav lawm tab sis mas tsis tau tsuag tshuaj rau. Ho pawg pem no no ces nws kuj tseem tsis tau dhos cov niag npias rau na yom. Ces lub tsev peb ua no no ces peb kuj ua tau zoo li no nawb, es leej twg nyiam no los kuj hu txhob siab deb thiab hu peb tuaj pab neb ua rau nej na yom. Ces qhov txuas ntxiv tom ntej no kuv coj peb mus saib txog cov tij laug lossis cov txiv ntxawm lawv ua nyob rau sab nram no na yom. Qhov no ces yog lub mom, lub qab khav na yom, ces lawv tab tom ua nyob li qhov nej pom no na. Nyias ua nyias, nyias ua nyias, nyias ua nyias qhov na, nyias xuas tau yam twg ces ua yam ntawd na yom. Ces lub no yog lub tsev tsav lawj na yom, lub tsev tsav lawj. Ces tshuav qhov peb tsis tau xov xwb na yom. Ua tau nyob rau ntawm no lawm ces tshuav peb yuav npaj tsa pab xov lawm xwb. Ces kuv coj peb mus saib kiag nyob rau sab nraum no na. Nraum no ces yog lub qab khav na yom. Lub qab khav ces nws ua zoo li no thiab na yom. Ces ntawm no ces yog lawv tab tom ua na. Leej twg nyiam no los kuj hu rau peb, peb tuaj pab ua rau nej na yom. Kuj ua tau raws li siab nyiam siab xav thiab. Ntawm no ces kuj yog lub qhov rooj yom, lub qhov rooj ces tus tsim tsev nws kuj nyiam zoo li no ces kuj ua li no. Ho tod ces lub qhov rai no lub me tod. Ces pem no ces kuv coj peb mus saib nyob rau pem no na. Lub sij hawm tam sim no no ces kuv yuav los ntsia nyob rau saum no yom. Ces lub tsev tsav lawj nws kuj siab siab thiab ces sab pem no no ces nws tsis zoo tuam tus ntaiv ntawd mus no yom, tsis zoo tuam ntaiv mus ces yuav tau muab txoj hlua ntawd khi yus lub duav. Ces muab khi rau saum cov ntoo saud no ces yus thiaj tau ob txhais tes coj los ua hauj lwm na yom. Yog tias yus tsis ua li no no ces yus ib txhais tes mus khawm tus ntoo ces tshuav ib txhais tes xwb ces yus ua tsis los hauj lwm thiab. Ces thiaj tau muab txoj hlua no coj los mus khi nyob li qhov nej pom no na. Kuj yog ua tau khum thiab txom nyem kawg nkaus li na. Tsis muaj nyiaj lawm ces lam uv lam uv ua xwb na yom. Nyob li qhov nej pom no, siab siab ces yuav tau khi hlua na, khi hlua ces yus ho tau ob txhais tes coj los ua hauj lwm na yom. Ces leej twg nyiam ua tsev zoo nkauj yam twg no los kuj txhob siab deb thiab hu xov tooj rau peb tau na yom. Ces qhov no kuv tsuas thaij ib yam me ntsis rau peb saib xwb. Es yog hnub twg peb tsa kiag lawm peb muab tsuag tshuaj rau lawm thiab no ces kuv ho mam rov qab thaij dua rau peb saib seb ho zoo nkauj npaum li cas ne yom. Lub no kuj yog lub tsev uas siab kawg nkaus thiab nawb, tsev tsav lawj siab kawg. Ces qhov no ces wb yuav los ntsia tus ntoo ntawd no ces yuav muab daim uas xov no yom, muab daim xov coj los dhos rau ntawd na yom. Ces wb ntsia tag lawm no ces yuav npaj nqa los dhos rau, yuav tsuag tshuaj rau na yom. Tsuag tshuaj rau ces twb yuav tiav lawm thiab, ces hnub twg yog tias peb muab tsa tag huv si lawm no ces tsuag tshuaj ces mam rov qab thaij dua daim rau peb saib, seb ho puas puas ntxim nej siab los yog nws ho zoo li cas thiab ne yom. Yog tias ntxim nej siab zoo raug li nej nyiam thiab los nej kuj ho hu xov tooj rau peb, es peb pab pawg ua tsev mam li tuaj ua rau nej na yom. Ces qhov no kuv kuj yuav muab coj los thaij thaij li rau peb saib xwb, uas nws kuj ua tsis tau tiav thiab ces kuv kuj thaij me ntsis li no rau peb saib xwb es txuas ntxiv daim video tom ntej no ces kuv mam li tso rau qhov uas peb twb tsuag tshuaj zoo zoo nkauj na yom, tsuag tshuaj zoo zoo nkauj ci ci lawm thiab. Uas thaum peb twb ua tau lawm no ces kuv ho mam rov qab thaij ib daim video rau peb saib na yom. Ces kuv kuj tseem sib ua hauj lwm thiab ces kuj tsis tau khoom los thaij video thiab. Ces peb ua tus twg yuav luag tau no ces kuv mam li qee ib lub sij hawm coj los thaij rau peb saib txog rau thaum uas tab tom tsuag tshuaj na yom, tab tom tsuag tshuaj uas nws zoo nkauj ntawd rau peb saib seb nws ho zoo nkauj npaum li cas thiab. Ces kuv kuj los ntsib peb li no xwb ces peb ho mam li sib ntsib dua lwm zaj video nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces nyob zoo nej sawv daws na.